Minu puhul on niimoodi, et kui mingi idee tekib ja see jääb pähe kummitama, siis ma teen sellele oma peas lahtri, et ma ei kirjuta seda ideed kunagi üles. Et ma usaldan ideed, et kui ta tuli ja jääb, ju siis selleks on mingisugune põhjus ja ma kuidagi pean siis seda kuulda võtma. Ja siis aja jooksul koguneb sinna lahtrisse lisamaterjali juurde. Et kui ma räägin kellegiga või istun rongis tegevusutelt, siis midagi tuleb pähe ja siis automaatselt läheb nagu sinna lahtrisse. Ja võib öelda, et mu pea on sellised sahtleid või lahtreid täis ja mõnes nendest on teostatud ideed ja mõnes on teostamata ja siis sinna vaikselt niimoodi kogunevad need asjad. Ja milleks see niimoodi on minu puhul? Ma arvan, et just nimelt sellepärast, et ma läbi oma idee või et usal, läbi selle, et ma usaldan oma idee, et ma tahaks ka teada, et see idee annaks mulle teada, mis vormis ta tahab nagu teostatud saada. Et mõni idee tuleb kõige paremini esile või välja siis või kandub edasi siis, kui ma teen näiteks loo sellest või mõnest tuleb teha teatrietendus, et teda peab kohe niimoodi laivis kuidagi esitama või mõni on parem kui installatsioon või tekst või et ma usun, et ideel on mingisugune nagu, et ta kuidagi, tal on mingi sisemine vorm olemas, kui seda tähelepanelikult kuulata. Ja ma arvan, et see on laiemas pinnas ka väga oluline, et kui me ei kuule seda või ei pane tähele, kuidas idee tahaks väljenduda, siis võib väga kentsakaid asju välja tulla. Siis ma internetis leidsin, see on ideepilt, see on Edisoni lambipirn, kes oli ka heade ideedega mees, seda ma pidin enne näitama. Nüüd ma näitan järgmist. See on nüüd näide sellest, et kui sa ei kuula oma ideed ja leiad talle võibolla vale vormi. Ja huvitav, mis panen musta tagasi. Huvitav, mis hakkab juhtuma ideega, on see, et kui ta on arenenud mingisse teatud faasi ja hakkad seda teostama, siis suhe selle ideega muutub väga kirglikuks, vähemalt minul. Et ta on justkui võtab mu elu üle, et tekib nagu armastussuhe, selline laavafeer minu ja mu idee vahel. Et, ja sümptomid on suht sarnased, et siis ma ei unustan süüa, unustan lapsele süüa anda ja unustan pesu pesta, koristada, magada ei saa, selline klassikaline armunu, et ma sukeldun sinna sisse. Ja ühest küljest on väga kurnav ja teisest küljest jällegi annab jube palju energiat, et sa jaksadki nagu justkui rohkem, kui sa lased sellel ideel nagu ennast üle võtta. Ja kui ta on valmis, ta on teostatud, siis mina astun nagu sellest välja. Ja kui see idee ja see töö on hea, siis võib öelda, et see on nagu hea gigolo, see töö. Et ta läheb ja flirdib teiste inimestega, kes temaga kokku puutuvad ja hakkab ja siis tekib selle teise inimese ja selle idee vahel nagu armastussuhe või selline laavafeer. Et see võib olla kunstinäitusel või lähed kontsertile või sa saad nagu teise kokemuse. Ja et ma usun, et on oluline, et suhtud oma ideedesse kirglikult ja kui ta tuleb sulle, siis vaadata, mis ta sulle ütelda tahab, kui niimoodi lihtsalt öelda. Vaata, mis see järgmine pilt on. See ongi nüüd kirglikus suhtest vaataja ja idee vahel. Mulle väga meeldib see. Ja edasi ma tahtsin rääkida sellest, et terve see eelmise sajandi lõpp ja selle sajandi algus on sellist mitte materiaalset tööd täis. Et sellised fordistlikud tehased, kus inimesed teevad liinitööd, töötavad nende lintide taga ja panevad kokku uusi linte, et need on nagu kadumas. Ja need tehased on hakkanud okupeerima sellised ideedepõhised või nad on muutunud ideedepõhisteks, et nendest tehastest on saanud kultuuritehased ja kultuurikatlad ja kontsertsaalid ja disainibürood ja et selline ja ideedepõhine need teine funktsioon on nendel. Ja ma mõtlen, mis ma siis selle kohta veel tahtsin ütelda. Ma nüüd unustasin ära. Aha, et nendest on saanud ideed, et tšehid või kontseptsioonid. Tšehid seal luuakse, genereeritakse ideid ja luuakse kontseptsioone. Ja
Ma võtan, siin on üks. Aha, kas ma selle vajutsin juba või? Ei vajutanud. Et ja selline nagu kontseptuaalne kunst, kus on põhimõtteks on, et idee ise ongi objekt, see põhimõte on nagu kandunud ka teistesse valdkondadesse üle, et valdkondadesse, mille põhialuseks on brainstormid ja production meetingud või näiteks kolmanda sektori töö põhineb väga palju sellisel ideede ja kontseptsioonide loomisel, kuidas midagi paremaks teha elukeskkonda või mida iganes, või turundusfirmad, reklaamibürood, et kõik töötab sellise või seisab sellise kontseptsiooni põhimõttel, nagu, et kus luuakse kontseptsioone. Ja loomulikult kontseptsiooni tähendus on ka muutunud aja jooksul, et enam ei tee seda ainult filosoofid, ma väga vabandan, et see on natukene nihkunud ja see on läinud ka tööstusesse. Siin ja järgmine pilt oligi, kui ma googeldasin sõna kontseptsioon, siis tuli 20 lehekülge autotööstuste futu ideid nendest uutest asjadest, mis nad on siis välja mõtelnud. Ja kaasaegne autotööstus on ka liikunud väga selle mõtte poole, et enam ei tehta liinidel asju, vaid pannakse algusest lõpuni, töötatakse välja ja ehitatakse välja see masin. Et see on rohkem nagu selline ja, showroomis toimuv tegevus. Et see on väga huvitav. Ja see aeg, kus me praegu elame, ongi selline nagu toimubki hästi tugev selline ideede produktsioon ja reproduktsioon ja võiks öelda isegi, et me elame sellises age of creativity ja kreatiivsuse ajajärgus, kus kogu isegi web 2.0 ja teie personaalarvutid ja nutiäpid, nad kõik toetavad oma ideede teostamist ja loomingulisust, nad aitavad sul paljundada ja jagada ja toota oma ideid, teha teoks. Et sa teed midagi vaja netti üles ja siis see eksponentsiaalselt paljundub, et seda materjali nagu kogu aeg koguneb juurde. Kas mul oli pilt ka? Ja, see on jälle üks ilus pilt netist, mis on väga populaarne, on saanud hästi palju share ja like igal pool, kus ta on. Ja see illustreerib sellest paljundamist ka väga hästi. Niimoodi, vaatame nüüd edasi. Aha, siis ma tahtsin veel sellest rääkida, et langeda natuke esoteerikasse, kui mõelda sellele, et kui palju ideid genereeritakse ja kuidas need õhku jäävad. Ja kui mõelda, et need ideed sisaldavad mingisugust energiat või vähemalt nad annavad meile energiat kõvasti, head ideed. Ja täna siin NO99 hästi paljud rääkijad räägivad uutest ideedest ja erinevatest ideedest ja sellega seoses tekib teil väga palju uusi ideid võib-olla. Et siin on juba õhus hästi palju sellist ideede energiat ja kui see energia oleks konverteeritav nagu päris energiasse, siis ma arvan, et energiakriis oleks, ei oleks sellist energiakriisi küsimust ja Sandor Liive võiks ka midagi muud teha oma eluga. Ja siis selle jutu jätkuks ma tahtsin lugeda ette ühe lühikse lõigu ühe Kanada teatritegija ja kirjutaja manifestist. Ja see manifest on segadusele, võitlusele ja vastuolustunnetele. Ja see lõik on selline. Kõige põnevamad ajad kunstis, modernismi tekkimine, uued liikumised ja katalüsmid on ammu ära olnud ja hilisemad trendid on ainult põgusalt suutnud liigutada. Usk originaalsusesse on täielikult ammendunud ja mis olulisim, ei tundu nagu mõttekas eesmärk. Kõik, mis meil nüüd on, on palju. Kaugeltki liiga palju. Palju kunsti, teatrit, tantsu, performantsit, muusikat, installatsioone, maale, kirjandust, filme, internetti. Igas võimalikus sortimendis ja kvaliteedis. Rohkem asju, kui sa eales suudaksid kogeda, isegi kui sa elaksid miljon aastat. Aga me ei ela miljon aastat. Ja selle tõttu ma arvan, et on väga oluline, et me mõtleksime nende asjade peale enne, kui me oma töö juures või oma tegemistes mõtleme, keegi ütleb meile, et sa pead sellist asja tegema, et okei, ma teen sellist asja. Ja väga paljud inimesed jõuavadki siis sellisesse punkti, kus nad
toodavad selliseid keraamilisi mobiiltelefoni hoidjaid, mis sobivad ideaalselt ka MP3 mängijale, mis on kroksi kujulised. Et ma arvan, et seda võiks oma elus natukene vältida. Ja... ja, et kui tulla, et kui tulla nüüd tagasi selle Edisoni jõõglampi juurde, et siis Edisoni jõõglamp on kadumas, see on ääbuv objekt, seda ei lubata meil enam kasutada, aga see idee sellest jääb ainult justkui see idee sellest jõõglampist. Ja siis vahel ma mõtlen, et kui see lamp ise on kadumas, et äkki siis idee on ka kadumas, et inimeseks olemisel on... et see meie essentsiaalne on, et me oskame luua ja aru saada või mõista ideede nagu tähendusi. Ja et ideed on mingid sellised asjad, mis tekitavad liikumisi ja loovad tagajärgi. Et väga oluline oleks võib-olla mitte liige kergekäärliselt nendega ümber käia. Et neid võiks väärtustada, et idee ei tohiks alluda tootlikkusele. Et kui Garri Kasparov peale seda malematsi Deep Blue'ga, mis oli superarvuti, ütles, et quantity becomes quality. Ja siis minu küsimus on ka, et kas sellel ajajärkus me oleme, et kas on see, või mõelda selle peale, et kas kvantiteet ongi tõesti uus kvaliteet. Ja siis ma lõppu näitan ühe MIM-projekti, hästi lühikse lõigu ühest MIM-projekti installatsioonist, mis on Requiem hõõglambile. Ja ma tahaksin tänase päeva kontekstis selle ümber sõnastada, et see ei ole Requiem, aga see on pigem nagu debüüt uuele ideele.